Кеч ояр але йӱран игече лийже, Йошкар-Оласе интернат пӧртыштӧ шоҥгыеҥ ден инвалид-влак шке пӧлемыштышт шинчен, жапым арам огыт эртаре. Нуно кажне кечын уремышке, яндар южышко, сылне пӱртӱс лоҥгашке вашкат. Тиде интернат пӧртыштӧ чылаже 103 шоҥгыеҥ ила. Тушечын 12-шо коляскыште шинчыше инвалид. Нуныланат моло семынак калыкыште лияш, еҥ-влак дене мутланаш кӱлеш. Тидлан коляска нимогай чаракым ыштышаш огыл. А кудалышташ йӧнанрак лийже манын, кеҥеж мучко чоҥышо-влак нунылан кум пандусым ыштеныт. Ондак вет тыште пу оҥа-влак веле киеныт. У пандусым ыштыме дене кӱзаш-волаш тӱжем пачаш куштылгырак лийын. Адакшым теве шукерте огыл мыланем электрон коляскым пуэныт. Тыглай коляска дене коштмо годым кид чот ноен, а у коляскыште кӱлеш кнопкым темдалам да кудалам. Ик пандусым зданийыш пурымаште, кокымшым эвакуацийлан ыштыме омса воктене, а кумшым монча ден прачечныйыште ыштеныт. Тиде паша «Доступная среда» республикысе программа почеш шукталтеш. Тӱҥ цельже — инвалид-влаклан обществыште илаш кӱлеш условийым ыштымаш. Тидлан Марий Элысе социал аралтыш ведомствыш пурышо кажне социал тӱнӧжлан республикысе бюджет гыч оксам ойыреныт. «Сосновая роща» интернат, мутлан, 700 тӱжем теҥге нареш ийвундым налын. Тиде окса дене пандусым веле огыл, тыгак реабилитацийым эрташ полшышо медицина оборудованийым налынна. Ходунки, трость, кресло-коляске. Чылаже 13 тӱрлӧ оборудований. «Доступная среда» республикысе программа 2012 ийыште пашам тӱҥалын да 2015 ий марте шуйна. Тенийлан, мутлан, 6 миллион теҥге утла ийвундым ойырымо. Тиде оксам социал учрежденийлаште материально-технический базым уэмдаш, шоҥгыеҥын да инвалидын тӱнямбал кечыжым эртараш да моло пашаланат кучылтыт. Мутлан, Шоя Кузнецова селаште психоневрологий интернат инвалид-влакым шупшыкташ автотранспортым налаш шона. Тидлан 1 200 000 теҥге оксам пуэныт. А Марий политехнический техникумышто ончыкыжым сурдо кусарыше-влакым ямдылаш тӱҥалыт. Тидлан оксам ойыреныт. Тыге республикысе кажне соцучреждений шкаланже мо эн чот кӱлеш, тудым налеш. Мутат уке, пандус-влак шотышто йодыш моткоч пӱсын шога. Мемнан республикыште чылаже 73 соцучреждений уло. 2012 ий тӱҥалтышлан пандусым 13 тӱнӧжыштӧ ыштеныт гын, идалык мучашлан нуно чыла вере лийшаш улыт. Инвалидын праважым аралыше федерал законым эше 17 ий ончычак пеҥгыдемденыт. Тудын дене келшышын инвалидат, таза еҥат икгай праван улыт. Мутлан, инвалид нимогай чарак да нелылык деч посна чыла социал объектыш пурен кертшаш. Пытартыш ийлаште тӱҥ шотышто олаште тыгай йодмашым шукташ тыршат. Пандусым, мутлан, икмыняр ужалыме рӱдерыште, кевытыште, бульварыште, йолешке-влаклан чоҥымо кӱварыште ужаш лиеш. Туге гынат законым чыла вере огыт шукто. Республикыште ятыр вере але марте пандус але йӧршын уке, але уло гынат, тушто коляска дене кошташ моткоч йӧндымӧ. Теве икмыняр ий ончыч лийше ситуацийым нална. 31 ияш Алексей Никитин тазалыкым ончыде тунемешат, пашамат ышта. Но шке таҥаш рвезыже-влак дене таҥастарымаште тудлан вер гыч верыш куснылаш нелырак, вет тудо коляска полшымо дене коштеш. Теве ик гана тудлан Йошкар-Олан администрацийышкыже мияш кӱлын, но зданийыш пурымаште пандус-влак лийын огытыл. Тунам рвезе мэрийыш пандусым вераҥдыме йодмаш дене лектын, но тудын йодмыжым шуктен огытыл. Рвезе судыш искым пуэн. Тидлан кӧра икмыняр жап гыч администраций зданий ончылно пандусым ыштеныт. Кумдан ончалаш гын, Алексей шкенжын проблемыжым гына огыл решатлен, а ятыр еҥлан полшен. Да тазалык шотышто эмганен вияҥше-влаклан веле огыл. Чӱчкыдын йочам коляска дене шупшыктышо ава-влакат шонымо семын кӱлеш верыш логалын огыт керт. Тыге лектеш. Лач тыгай случай-влак деч вара ты проблемылан кугурак тӱткышым ойыраш тӱҥалыт. Но проблемыже лач пандусышто веле огыл. Йошкар-Оласе интернат пӧртыштӧ илыше Александр Лукьянов тыге ойла: кевытыште лийме годым южо еҥже мемнан ӱмбак ир янлыкла онча, южыжо мыскыленат кертеш. Тыгай койышым ончыкташ огыт тӱҥал гын, илышна, очыни, куштылгырак лиеш ыле.